Pagi-pagi jangan nyanyi, baca doa. Juragan kan, juragan malah sekarang udah sohor kan. Kenapa? Ini katanya pamer, katanya pembantu biar gede-gede juga senang terus, barangkali junjungan senang. Orang udah bilang senang, juragan juga tentu pasti senang kan. Siapa yang bilang begitu? Oh, semuanya orang mau begitu. Oh, semua orang kalau susah umumnya kurus. Kurus awaknya. Lah juragan masa awak kayak bedung. Malah gue dibilangin sama orang tukang rokok di depan, dibilang kata gini. Pak Amir semenjak bercerai sama bininya sekarang kok kenapa bukan Pak Amir yang sarap, kok pembantunya sarap nyanyi melulu. Itu namanya pembantu juragan senang. Apa pantas orang kaya pembantunya manyun, yang merengut aja. Apa yang dipikirin? Malah sekarang juragan harus berterima kasih sama saya. Kasih apaan lo? Lo kasih makan gue? Bukannya begitu kan, malah juragan sekarang timbangannya rada kurang kan. Timbangan apa? Timbangan kiloan. Maksudnya bukan timbangan itu kan. Selamanya juragan sekarang sama saya ini udah kurang simpati. Setiap sore berangkat, setiap sore berangkat. Kan saya tidur dingin. Lu geblek apa? Emang lu tidur sama gue? Ke saya tidur dingin kan. Nah, kalau ada orang berdua umumnya hawa panas dari juragan keluar, hawa panas dari saya keluar. Kan jadi nggak dingin, hawa panas pada keluar. Lu nggak punya kompor gas ya? Masa kompor gas? Ini juragan mau kemana lagi? Jalan dulu. Mau kemana, Pak? Nyari cewek nih, nyari cewek nih. Astagfirullahaladzim, nyebut apa lu? Belum ada yang gue lihat-lihat, belum. Belum ada dilihat-lihat? Belum. Makanya jangan beremah aja kan. Ngomong-ngomong udah tanggal 5 nih. Urusan apa mau gue tanggal 5? Tanggal 20. Kan, nggak rasa kali ya? Maaf kan, maaf. Tanggal 5 rekening listrik. Lah emang sama yang membayar? Masa saya? Ya listrik kalau kita telat bayar, lah dia main putus ya. Udah diputusin. Kalau jalan rumah kita mati, kalau kita lapor ke sono, tunggu petugasnya ada di jalanan. Sebenarnya kalau masalah listrik kan begini kan. Masalah listrik sama juga pacar kan. Pacar, putus cinta, bisa cari. Nah. Lah putus listrik, lah paling semalaman mati, nanti kesonoinnya. Lah repot lagi ngurusnya. Wah. Tapi kenapa listrik gue sekarang naik ya, Rin? Ya makanya naik. Dulu gue punya bini, listrik gue kurang lebih 50.000. 50, 40. Nah, sekarang nggak ada bini masa bisa naik 75 sampai 100. Jangan-jangan PLN join sama bini gue nih. Orang megang segila-gilanya gue kagak ada yang cemburuan sama setrum. Bukan cemburuan. Masa cemburuan sama setrum? Bisa aja bini gue datang ke PLN. Iya. Pak, saya udah bercerai, Pak. Sama Pak Amir, listriknya naikin. Pak, orang PLN mah kagak seburuk itu. Nggak ada, cuma terkaan aja juragan begitu. Jangan begitu kan. Ini kan saya kan anak PLN. Bisa. Lu anak apa? PLN. PLN, PLN. Ya apa? PLN. Iya, bagaimana kata juragan aja dah. Bukan kan, soalnya ini kan kalau juragan mau diputusin ya terserah. Ya, juragan duitnya lempeng-lempeng bener. SKN kan belum. Nah. Berapa tuh? Ini yang duit bulan jual jas kan masih ada kan? Gua anggap gua udah gelap lagi. Assalamualaikum. Amir. Salam, lagi repot dulu. Budek apa lu? Waalaikumsalam, budak lagi. Waalaikumsalam. Kemarin-kemarin gua. Gua udah bilang ini bikinin tangga. Kalau nggak mampu minjem duit sama gua. Ini jadi musuh gua nih. Rin! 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 Repot lu! Rewel amat sih, siapa sih? Gue hijau nih. Jangan marah-marahin begitu lo. Ngajar bener. Betul lo? Tunggu dulu, sabar. Apa yang dikerjain sih lo? Siapa sih kagak ngerti amat jadi orang? Gua jagoan. Wah, ini. Kirain siapa? Pakai belajar tawa segitu miskinnya lo. Ya orang mah biar miskin kalau tawa mah bisa. Mana Pak Amir? Pak Amir. Nggak ada di rumah pergi. Buset, tawa tengah aku tuh goreng. Lu mah Ya. belum mampu juga kacamatanya begini, Rin. Nah. Ya, iya, Pak. Yo kalau punya duit mah kuat beli panti itu kalau punya PRT kali ya. Bu, persenan Pak Camat. Lu mana kenal camat lu? Tanggung lu kenal. Ya mudah-mudahan lama-lama juga pasti kalau mau kenal camat ya. Gua ini ngomong Ya kalau Panci mah bisa jadi juga tawa mulu. Padahal bukannya tawa, setahu orang bukannya tawa. Ngapa? Sebab Pak Hasim nggak bisa mingkem. Sekali lagi lu gua bawa lu. Ngatain gua. Emang saya salah apa sih? Ngomong-ngomong Pak Amir, cepetan. Ini Kenapa? Hampir mau 3 bulan ini. Jadi harus dilunasin. Gua pilih perintah Pak RT. Bukan maksud aku merayu punya cinta. Bukan pula pandanganku telah buta. Tadi gua yang buta mata. Emang kan mata termasuk pandangan dong. Itu lagu dulu, lu udah dilakhirin itu udah ada. Makanya lagu itu lagu yang terkuno. Ngomong-ngomong, Mat, lu kalau umpama ini, lu lagi lu bayar listrik. Sip. Soalnya kalau lu bayar listrik, pasti lu dapet komisi. Siapa dulu dong? Yang kenalan orang dalam. Gua percaya. Makanya lu aja yang tinggal terus. Hei, Eh, Gan! Udah mau kemana lagi? mana lagi? Sini. Tenang. Pokoknya tenang. Hei, Jalan. kapan mau pinter lo? Bukan mau itu si Mamat. Berteman sama anak kecil, kapan mau pinter lo? Otak lo jadi bener. Gini kan. Kecil juga. Sip. Tapi kecil orangnya kan umurnya sama dia tua. Nyaut aja lo, gue timpuk lo. Nambah ban. Kok jadi Pak Amir yang ngotot sama saya sih? Ngotot. Mengirim tuh. Lu tenang aja, Mas. Diam lo, gara-gara lo berteman. Apa pakai begini-begini lo? Menirit. Iya kan itu kawan. Miring ngadep sini, gue yang ngadep sono. Gan, itu kan kawan saya, kawan biasa si Mamat, kawan hiburan, kawan segala-galanya. Kan juragan jarang di rumah. Kalau nggak ada si Mamat, saya kesepian. Bukan juragan mau kemana nih, Gan? Mau jalan dulu, jaga rumah jangan jauh-jauh. Ya jauh-jauh. Dulu. Udah tanggal 5, kan? Udah tanggal 5, giliran bayar listrik. Tuh awet amat sama tanggal 5 lo ya? Bukan soalnya juragan mungkin lupa sama tanggal. Saya ingat soalnya bayar listrik tanggal 5. Saya juga ingat. Ingat tanggal 5. Matiin tanggal 5 kan, Mat? Lo nyaut aja, nyaut lagi lo, nyaut lagi lo. Bukan. Emang tanggal 5 kan? Orang ngomong campur aja anak kecil. Pokoknya tenang, Mat. Anu kan, daripada ini kalian kena masih Mamat, saya bayar listrik berdua kan enak kan? Juragan duitnya masih, duitnya baru-baru banget kan? 2, 3, 4, 5. Jadi berarti cepai ini kan, cepai, cepai. Hah? Cepai, cepai. Ya cepai lu yang rada kecil sama gue yang gedean dikit cepai. Kan dulu kan ini beres deh kan? Udah gue mau jalan, apalagi kurang. Berapa hari kan begini kan? Berapa hari sih? Ntar sore juga kan pulang. Gue makan di sini malam. Oke deh kan? Iya, asik. Beres kan? Kurang nggak? Enggak, cukup. Tapi buat ongkosnya belum. Hah? Buat ongkosnya. Masa? Buat ongkosnya nanti saya naik apa? Apa ini aja pakai? Apa lo kata listrik 100 sekarang? 100, belum ongkosnya nanti. Belum ongkosnya berarti. Apa pakai duit saya aja? Lu gimana? Duit saya kali duluan yang duit sisa-sisa. Ganti, tapi nya ganti. Dulu kagak diganti. Hah? Ini aja? Oh, iya deh kan? Ini aja dah. Pokoknya gue diatur sama lu, beres. Udah kan? 100. 100. Ini kok juragan bilang aja kan? Oh ini lebih 90 kan? Oh, 80 kan? 80. Kok lu yang turunin bukan PLN? Bukan begitu kan? Soalnya semua lagi kemarin 75 aman kan? Ini yang nanti kebanyakan kan? Baik dong. Udah naik ya. Soalnya PLN si Mamat, soalnya si Mamat kenal sama itunya. Orang dalam. Mama si Mamat orang PLN.